Hello, takhuk tei bukhuk songno, ang tini kaisa ni topic twi phaima khai, kaisa kok nong bagwi twi phaikha, Patal Koina, Sindal, bo Rendi, Chutmarani, Burchudi, sobche joton silai Rendi khe Patal Koina se, bo miya press meet khaimani, bo sob somoi Tipra Mothano bo silchai kok sao, tam hwnkhe Tipra Mothani mangsi bo hamya kok sao. Boro bini TPF Motharokno bo tam hin hadul khitaro, TPF rokno hadul khitaro, goda bai khitaro, tin nukhung rogo, nok rogo thui maliya, chai maliya, hopung, yang yang joto saitono nukhung rok khitaro, kogo, homok somok sao bo, kintu ba bo abo hai huskani ri tongkha hwnkhe bahai khe wngnai ba, Sindal, Rendi, nwng abo hai kokno ta sadi, Patal Koina, nwng abo hai kokno ta sadi, PK, CK, ani luini PK, gonta PK, lero ki bal, nwng abo hai kokno ta sadi, mo nunu kha mo, mo nunu kha hwno mo, waisa ni bukhugo abo atra bai riwoi, ni buano jotono siklai riwani Sindal, abo hai kokno ta sadi, Rendi, nwng Rendi ni moto Rendi tongni, nwng Chandan Chatterjee bai nwng malaiwi nwng o Jantar Mantar o thana sikang nwng rang 4.5 lakh na hawi nwng thangya Sindal, nwng bono rang man, Chutmarani, nwng bono rang man, kintu ba ang siyang sai tongo, nwng kaham khe cholna khe choli di, public bai nwng abo hai bebohar ta khaidi. Mo nunu kha mo, nini buano jotono toklai khibaino. Cricket thwngnai rokno, a jaga o cherai rokno, nini borok thangwi bubre sabre khaikha, rang bo 25,000 twrangkha khelani rang, mobile rok twrangkha, bike bokhokha nini borok, last o khe nwng manjakliya hwngwi Tipra Mothano paikha, Sindal, mo nunu kha mo, waisini bokhorogo mo bai mang riwi nini bukhukni joto bua tokrai khibai mo nunu kha, mo nunu kha. Waisa bono nono ang obo bai mang rikha hwnkhe nini jotono tola saka jotono kaklai thangmani bua Sindal. Nwng hai Patal Koinano ang yakung bai kaphigano mo nunu kha yakung bai. Mudu khe nini bokhorok kaphigano. Nwng Khumulwngo chini Maharaja Bubagrano nwng satok pitok khaikha. Tomono nwng hamjakha hwnkhe nini borok thangwi gate o a jaga o bono daga chopa khaimani nwng tang kok thaisa bono saimaya. Pradyot thango hin nwng saimanai. Nwng to bono Pradyot, Pradyot si hino. Pradyot thango hwnwi nwng sao. Tamsa ani thangwi misilo thangwi ani aja thangwi kuno information riyawi thangwi sawi information khaiyawi thangwi a jaga o habu hwnwi nwng sao nini misilo. Kintu ba nini abo tamoni bagwi nwng da, kudal, rua, joto goda rok twrangwi thang amtwi jaga o. Atwi rok da rok twrangnani niyom kwrwi. Oi Sindal Rendi, mo nunu kha, mo nukha hwnkhe nwng waisa bono kapi thano. Patal Koina, Patal Koina, Patal Koina no bono lathi riwi patala habri hodi. Bono jara public rok nuk tongnai rok, bono bazar bo ta chari di, bazar bo ta kari di, Sindal Rendi no, bo wngkha Sindal, bo Chandan Chatterjee bai bo khoijagwi tongo Sindal, rang tubu 4.5 lakh, bo Jantar Mantar o thana sikang, Delhi o thana sikang bo rang nahajak, bo bai khe bo jaga rang man, Sindal. Chutmarani. Tei kaisa kok sana muchungo. Nwng teibo huskani riwo. Nwng a jaga gari kenta saka kawi. Nwng o dino tamo hinwi boktita ri Khumulwngo. Pradyot joto bo a jaga o ma gosinai, onnai ma gosinai, bo joto jobab ma rinai. Bini borok chini TPF rokno hat khlaimani bo joto aboni tabuk o jaga o jai jai khe bo saklainani wngthun bichar. Abo hai hinwi bo kok sao. Kintu bo o dino bo chini bubagrano bo satok pitok khaiwi ha o waisa saka waisa khe bo khaprum bibrum khe yakung yak romri tingkha public rokni. Bo hai Sindal bo jaga tong Rendi Chutmarani nono obo bo sitini obo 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 nini buano obo toklainani nini buma khangnai nai de. Nini buma khang thepung bukur hai, gada gudi, holong hai, Sindal. Nwng hai Rendi bor tong. Nini numa nu phano ma, maja khang khe mo bai, mo bai, mo bai. Mo nunu kha, ma hai khe sino ni bura atura bai mang. Nwng hai PK likhum phuinai mano. Ani luini pike da. Bini TPF mothano ang subainai. Nwng belai nini ohongkar phunukha. Nwng hai nari, nwng hai pura narok burui o jogoto tongkha Tripura o. Ses binas wngwi Tiprasa rok jotono komorwi thangbainai. Nwng wngkha buini rang, rangni lub o se nwng tongo. Seat ni lub, rangni lub, joto lub nwngno nungra joto. Sindal jwngma nwng jodi nwng TPF no nwng yakaya hwnkhe nini porinam ang swinai. Mahabharat bwdkhei wng bwdkhei Kurukhetro judo wng jotono Tripura ni borok rok nukbainai lukubasi rok. Kintu ba ang nono naisilowi nini bagwi ang mansoman ang pura chini Tiprasa rok buma khangma yangwi ang tini obo khaklobwi sao. Chwng lachikha nini bagwi nini masa mokhe chwng lachi mwkhang khaklobwi saka nwng hai sinal rendi. Patal Koina hai sinal rendi khan kuchudi nini sipako mudkhi nang gapa gap gapa gap khe nani sinal obo dano obo. Ede khiya sinal. Kintu ba nwng nini jesebo nwng video khaiwi focus khaiwi nwng miya ba nwng press meet o tam sa nwng media rokno hamya sao. Media ni moto hwnkhe media hinwi nwng kok sadi rok hinwi media tamo dalal saka ba media rok se huskani riphu public no. Media rok tamo aro ganja kephek da tamo na chuak nungwi tongo na aro kephek tamo borok aro ganja nungwi da aro o tablet chawi da borok media khai ha? Borok aro kunu nung haiya sikla nini bokhorok sui chajak bokhorok haiya suor bachcha. Nung hai suor bachcha haiya bujikha. Kintu ba ang teisa kok sana muchungo nung hwnkhe kintu sobse narok, duniani narok, paithak narok, seleng nung kha, nung dakti dakti TPF yakna kha yakadi ang aswng sao, yakhai nono waisa bono ang philono aro muthalai nono waisano biyani biya, yakni yak, bekereng kongsa kongsa khai nini goni khibona, nung hai sindal Jamatia petua no. Nung hai, nung da Tiprasa rokno dalali oro khai tongnai. Obo nung nukha obo ni bokhorok waisano chela holong butiki tokhrup bahai khe, a bahai khe tokhrup khiyono. Taratari public rok jona bono jodi jara hamjaknai rok hwnkhe ani video no tabo ta naidi, like bo ta ridi, subscribe bo ta khaidi. Kintu bo norok chini Bubagra no hamjakha hwnkhe norok ani video no naiwi norok like bo ridi, subscribe bo khaidi. Kintu bono ani video no hamjakya hwnkhe Bubagra no jodi aswk kabui muktwi bai gungtwi tongma norok jodi bono maya nakha khe subscribe logi logi no khai ridi, norok khaiya ta tongdi ang aswk no kobogo. Takhuk tei bukhuk sono lukurokno ang jotono koyo, public rokno jodi ani bo jodi ani kokno norok nangjakha hwnkhe ba logi logi no subscribe khaidi, tobe subscribe khaiya hwnkhe norok ani video nuglak, tei ani video ang yakha hwnkhe norok nuglak, bini joto sob hamya bini bimungno ang jotono saroknai, bini photo rok jotono ang saroknai, proman ang saroknai, bo samthani rang naha, sabai tamung ang joto sani bini detail, bini photo rok joto tong, bo Chandra Chatterjee bai bo malai lai tong, obo hai sindal, PK, ani luini PK, sindal, rendi sinung, rendi. Tei kaisa kok sana muchungo, nwng dakti dakti no, nini o pot no nwng yakarwi di, nini o thupa chanjaka borok mang ma tham, ani nogo tok masa khumpai man se bwsao gilama bango. Nini a jaga o borok bangmani se misirum hai khe yakung bai hai khe kahuk ang kheno joto se aro no ses finish. Ang ekbar jodi Tripura ni, chini Tripura ni kok jodi nini bepoti ang sakang khai nwng khai thangkha, nwng 2023 o khe nwng thangkha. Nwng feel si ma si ma khaiyo. Ang guarantee ri sao nwng feel ma khaiya. Nwng feel si gaya. Patal Koina nini bokhorogo ri khamani. Aboni sila ani luino nini bokhorogo phanai khadi nwng. Sindal. Public rok jara nai tongnai rok ani video no norok chajak kha hwnkhe like ridi. Tomung norok Maharaja no chini Bubagra no chajak kha hwnkhe subscribe khaidi. Ang aswk koyo, chini je Tiprasa rokno ang jotono koyo, chini wngkha, naidi, chini borok 12 lokho tongnai rokno ang jotono sabo, 12 lokho ni bisingo 5 lokho le ani video no naiwi subscribe khai mano. Kintu bo norok khaiya hwnkha hwnkhe no Patal Koina no hamjago, no Patal Koina ni baidho wngnai, ang aswk no ang bujinai, o Patal Koina ni baidho, haini bagwi ani subscribe khaiya, tei norok like riya, ang aswk bujinai ta. Jori norok khaikha khe ao. Ang je mani nai norokni maya gwnang, no Bubagrani bwkha haino no maya gwnang. Ang nono uansuknai. Aswkno kok. Hingke agami dino Patal Koina no buto buchariya, bono feel khariya, abono jotono jukmai de kunu montri minister phano chini bubagra no taksa ponto hat khaiya kho, taksa ponto torso khaimya kho, taksa ponto bini gana si samo buchaimya kho. Kintu bo Patal Koina o dino bo onek bini ohongkar, bo nari twi se ohongkar phunusika, aboni bagwi bono sasti, bo thangwi Rajbari thangwi biyo yakung yakromwi bo khulumbwi buini biduno bui nukya sak, miniu sokaya sak, bono yakya map sanya sak yakung romwi, bini yakung romwi twi bai susai bo twino nukya sak, bono ang bidu khain tongnani ang je nukya sak, public rok je nukya sak bono khoma ta khaidi, PK no bono waisa bono ha ta kharidi bono, sindal wngkha. Ani video no jotono follow ma khaibai no public rok, ang aswk sao no jesa khe ani no bahai khai ang saimya, subscribe ma khanai, like ma khanai, no bahai khai abo ang saimya, mas ma khanai ani video ni tola tong naidi kwchak subscriber, a jaga o norok bell o ting tang ting tang da khai, atora bai da tok, da bai da tak kha ang saimya nok ta khai ma khaigrani ang siang so aswk so. O sindal rendi no bo jesa phano thokai ton, rang bo thoki trang kha, gari bo borong bo bokhok kha, bor bai borong khaikha, last o Tipra Mothano paikha. Ha? Last o bini bola tamkha, chini bubagrano opoman khaikha. Aboni bagwi ang bono daily video roast khainai, norok jara nai tongnairok bono roast khaina bagwi ano supporter khaidi. Tei ang video no sob somoi no like rwi subscribe khaidi. Kom se kom mo mas kaisa bisingo no ano sob somoi 3 lakh jodi khe subscriber wngna nangnai. Hingke nong bagwi ang teibo kaham kaham video, teibo ang proman, saki proman, sobut jotono twi phainai, photo twi phainai, bo tam tam kok sa ang jotono recording video post khainai, ta wana di lukurok.